Juthai, dini bolin masi graojma labda nsin sgang phaiba. Ebo jabkha Government of Assam, bo Additional Director Soil Conservation, bo rode bo Haflong ni bo Soil Conservation ora phang masi notification bo release khlaiba miyaha. Ebo notification jabkha nadi thikhade era bonsi job advertisement release khlaiba. Bon dara jang ebo information ebo graojma khe nsin sgang sainsi nang boba. Ebo era dong belai se thikhade phoila ha ang job ni bumu brand khe thiphalangnang. Boni hon ang khre khre nisi khe uli ning boni khlaida nadi gija khlaima nangdu, nadi gija khlaima nang ebo khe thiphalangnang. Number 1 ha jabkha Soil Conservation Overseer dong. Number 2 ha jabkha Range bo Assistant dong, Soil Conservation Demonstrator dong, Soil Conservation Field Worker dong. Olin number 5 ha jabkha bo Soil Conservation Plantation Mali dong. Bphang chowkidar dong. So, ebo hato, ebo khe sgang habo bonsi haikho balai jadukho, oden to abo pher haikho phin balai jadukho, sgang habo ang elin masi information nisi khe ribai naikha. Thikhabo era de date khe nadu thikhade 7 November se, miya se bonsi release khlaiba. Thikhabo ebo information khe ang sgang habo phinsi rikong balai jadukho, mane sgang gajam janaidu, gajam khe pher bonsi rectify khlaida, oden to haikho phin balai jadu, nan thikhade sgang gajam habo same elin post baigoba, to abo elin post baigodu, de thikhabo de, asba thikhabo de, bo, let's come to the point. Era Soil Conservation Overseer ha nsin photo magin dongma nangma. Bphang civil, agriculture engineer bonsi khlaima nangma. Bo agriculture brand phang bonsi ili engineering khlaiyarao phantha nsin era de gibin de malai nang niya. Edin bo ebo diploma giri khade khlai nang niya. Ode second ha jabkha Range Assistant, era job masin dongba, graduate aspa phang thikhabo blaidu, mane arts, science, commerce phang graduate sikhen jadu, ode computer ni maidisi ning bo diploma course dongma nangma, computer ni maidisi bo diploma khlaiyaba ni masi certificate dongma nangma. Bphang number 3 ha jabkha Soil Conservation Demonstrator ha jabkha era da matham post dong khrip jang. Era da HS pass sikhen jadu, higher secondary pass sikhen jadu. Bo aspa bo masi recognized institute phang bo HS pass jakhan jare. Ode bphang era jabkha Soil Conservation Field Worker, era de post masi sin, era jabkha HSLC, High School Leaving Certificate, mane matric sere bokhe, bo pass jakhan jadu. Odin number 5 ha jabkha bo Soil Conservation Plantation Mali. Era jabkha matham post dong. Matham ma class 8 pass jakhan jadu. Odin phang yahon ha last ar masi dongkho era chowkidar dongkho. Chowkidar abo uli ning magin post dong. Era bo class 8 pass jakhan jadu. Gabang gibin de uli nangdaoya. Oban dara jang era sere gaja apply khlaima mijingdu. Nisi buthu nadi khlaima nangma sere masi standard form lama nangma. Standard form lada da ora mojang si khlaida fill up khlaima nangma. Ode documents nadi gaja rima nangma, ando ang mojang si khlaida nsin sgang thinang. Recent passport photo size nisi matham rima nangma. Ode phang gija si nadi gaja nisi documents du, ora nisi xerox khlaida, buchi ora khe nisi xerox khlai, xerox khlai bani hona nisi ora attested nisi bo mojang si khlaida nisi bumu khe attested khlaida rima nangma. HSLC ni admit card, boni hona mark sheet, pass certificate, ode bo mark sheet jang pass certificate de grao de bonsi bili sosi sainba, ode sosi rima nangma, se like era gran grao khe ramkha era ha, bonsi herbo reba Range Assistant rang sinji thula mark sheet jang bo certificate bo grao graduate sosi khe rima nangma nisi, matric ni khela dada, higher secondary ni khela dada, graduate sosi nisi rima nangma. Obo boni hona phang caste certificate rima nangma. Boni hona phang PRC rima nangma. PRC thikhabo era Dima Hasao ni jama nangma. Baijini era apply khlai phunang niya. Khlai phunang khlaibalai thikhabo important bo Dima Hasao ni khe ridongma. Ode phang employment exchange certificate rima nangma nisi. Ode phang jodi certificate of bo training experience jodi dong, nisini bo agriculture phang jodi dong, sila nisi bo brand phang ri. Jodi giri thikhade asman phang nisi training khlaiyaba brand ni era ha nadi post ha nisi apply khlaima mijingdu, bojang kisa mili dada nisi ri. Ode phang boni hona jabkha era council phang bo, council ni bo thujiyaba stamp khe nisi lama nangma. Bokhe de must se, bokhe de dabla, council stamp riya khe nisi stamp select janang niya. Ode number B la rebdu grao de era ha jodi ground ground nisi era post Soil Conservation Overseer ha nisi dangsingkha, thikhabo nisi ebo graduate ning, ebo certificate brand sin gin giri nisi ni bo civil agriculture engineer degree ni jodi nisi na diploma giri thikha direct rejected jama se. Online era Range Assistant abo nisi graduate jaya nisi higher secondary sin pass jakha, thikhabo nisi Range Assistant dangsingdu thikhade era bo direct reject jama se. Uli rebdu era number 2 point sala. Era rebbalai se thikhala. Uli number 3 point sala, the name of the post apply must be clearly mentioned. Mane bo jodi nisi bo saba ha, bo standard form ha, direct, mane to the la nisi direct ikhe rebma nangma. To the office of the Additional Director, Soil Conservation Hills, Haflong, Lodi Haflong rebma nangma nisi. Ode yakhon ha apply for the post of la nisi nadi khe bilai khe apply khlaima bokhe mojang si khlaida nisi rebma nangma. Odebani bo magin khe nisi mojang si khlaida rebma nangma. Otherwise niya de nisi janang niya, select janang niya. Boni yakhon ha nisi mobile number masi rima nangma, ode nisi email address dongma nangma, bo magin valid jama nangma. Ode ebo khe nisi bakhal sosi nisi khe apply khlai phuma thikhade nisi ebo 25 ni, ebo brai ni 25, ebo 4 baji ni sgang sosi nisi khe apply khlai phuma. Boni yakhon ha de nisi khe apply khlaiba mainang niya. Oboni dara jang bo nisi gebre dusi, blai dusi nisi ebo 4 baji, ebo 25, ebo brai ni boni sgang ni apply khlailai, mojang si khlaida nisi, era bo smakhla dara jang la dongbo dong, chowkidar abo magin dong. Ole ning soil conservation plantation maliya matham dong. Omang soil conservation field worker a masi dong. Omang soil conservation demonstrator a matham dong. Range assistant a ora bo masi dong. Ole ning soil conservation overseas abo era bo magin dong. Ole ning khrip bo jingbo Dimasa sere gaja eligible jadu. Nisi buthu bo khrip bo era apply khlailai. Oli alang alang baigonang niya. Ol mane gibin ode nangdu ebde gabang graothai giri, khali nisi documents beren self attested, photo matham, nisi ni bo admit card jang birth certificate nisi mane admit card thikhabo nisi riphudu, ya birth certificate thikhabo nisi riphudu, nisi ni bo age proof, omphang yakhon ha de nisi ni bo marksheet jang first certificate rima, omphang caste certificate, omphang PRC, employment exchange, ode jodi training experience ni jodi asa certificate dong thikhade nisi riha, fee era 2G sin council stamp ni khe rima nangma. Ode nisi mobile number jang email address valid jama nangma, ode bakhal sosi nisi apply khlai phuma thikhade 25, ebo brai ni 25, 4 baji sosi boni yakhon ha nisi apply khlai phunang. Ol siran graojima khe ang ren stam ladu. Juthai, thank you.